الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Añár muhtaram aziz Rohingya báiyain ókkol, cabab ókkol, murubbi ókkol, maa boinain ókkol, gura fuain ókkol, cóhid ókkol, zohmi óiye de báiyain ókkol, mozlum boinne de manúic ókkol, bútore asé de báiyain ókkol, baáre asé de báiyain ókkol. Añár ulamaye keram, doktor, mastor, wokil, háfez Kuran, alem, buzurgo, decólla báfodde, decólla sinta goródde, decólla mori zórgoi de, dec buli asé, WhatsApp or mazé hotá hoódde, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abu Faisal Busdengor. Salamor baujud acá gorír onora beggún gom asó, alhamdulillah. Añíyo gom así, alhamdulillah. Onorar fuziyan, onora ze zeçé asó eçé, alhamdulillah, Allaye onorare salamotor mazé, hefazotor mazé rakók. Añí uggúa dua foriyum, e dua uwá motolob beggúne zane, حسبنا الله ونعم الوكيل، إنا لله وإنا إليه راجعون. Añárattu ibá bade ar honó kessú nái. E mattó añí hoyekkán mouzur mazé báiyain hotá hoiyum. Ek nambár mouzu óiye de báiyain, duniyar mazé añárar koumore keéngorí mafito hoódde. Añárar koumúnore keéngorí mafito hoódde báiyain. E foijjonto aijja 70 bosór, 80 bosór foijjonto forikká uiththíl, forikká gom nái. Uggúa fathi uiththé hoódde íba gom nái, ar uggúa uiththé íba gom nái, íba uiththé íba gom nái, íba uiththé íba gom nái, íba uiththé íba, zotolokke forikkare tuáñra de asé bát óite loiyéne ziyán foijjonto nodita, buijjó né? Naforot aigil goi. Ze ham ulamaye keramottú gorá foijjé, gorá foitto, madrasar mazé, hafezhánar mazé, iskulor mazé, ze koumore, ze fuaindóre, ze auladore training diya foitto, e ham iín ítara félai diyéne feçor rasta dóijje. Zehón añçána melor rasta dóijje, Allaye hoódde tuáñra endilla dóro né, añí tuáñrare endilla tobá gorí félai faiyum. Hodún awamor zoriya, hodún mastoror zoriya, hodún kissú manúic uiththíl añárar koumor bútore. Tóile taráre tuáñra ki goijjó? Naforot goijjó. Ziyánor zoriya aijja añárattu nosib eddúr foijjonto aiccé. Aijja 70 bosór baade uggúa maroinna uiththé. Ataullar guli maro tuáñra. Ataullattú hon zorurot foijjíl de, Ataullaye duniyar mazé sai en uggúa beçar fua kuthi kuthi thiañ di baade uddá moutor rastar mazé zaibo né honikiyá? Moribálla zaibo né? Nozaibó. Ar 1 kuthi thiañ diyé né honikiyá, honikiyá de asé, janor bazi lagaibó né? Honikiyá de asé, janor de asé, sóuda goríbo né? Nogoríbo. Éilla Afganistánor Afgani ókkol baade. Añárar koumor bútore de añí to endilla fua no dekí aij tok. Ke thiañ loiyéne sóudagiri gore de endilla. Sai añí diyum honikiyáre endilla thiañ. Sai moribálla, cóhid óibálla zaito hoó sai. Murar bútore, zukor bútore, fanir bútore. Ó báiyain, añárar koumottú asolor mazé elzam lagannan bicí subida. Kiyólla galor mazé honó teks nái de tolla. Foóila hoódde ki, zodi añárar modotolla zodi uggúa Hindu aile, Kiristan aile, Ingres aile uddá, añára de asé, ítarar de asé, marhaba hoiyum, istekbal goríyum. Ó añár koum ókkol, ó añár mozlum báiyain ókkol, tuáñrar loi hoçé zaitam, tuáñrar loi hoçé zaitam. Háli WhatsApp or mazé hoódde ki, tuáñra toiyari goró, tuáñra toiyari goró, tonzim beggún báñgi félo, iín beggún báñgi félo, hálas báñgi félailam. Tuáñra hare hoódde toiyari goríbolla? Hare hoódde toiyari goríbolla? Añí fusár gorí de, ó koum ókkol. E mattar mazé añára uitaré loiyum de. Añí hoiddé, añí Abu Faisal hoiddé, añí añár bafe lorai gorí añár zeçáre mari félaiyé, cóhid gorí félaiyé, endilla añár hándanor mazé ancto zon cóhid óiye, añí yó cóhid óibolla saidde, añí nizoré nize hoiddé. Añár fuañti añí uitaré loiyum de, zene ki lari uggúa loi aiyé. E mattó endilla óibo de mamala. E mattó Abu Ammarore fún gorí ene bakaida Abu Ammarore hoói diyum, e Abu Ammar Ataullah. E mattó manúic ibáre Alekkinor mazé lobi de, zibáye lari uggúa loi aibó. Kiyólla? Abu Ammar beiman no. Abu Ammare koumor hámdorotor mazé, koumor muhábbotor mazé 2012 lóti giyé de decór mazé golil de. Beggún zalem ókkol, munafik ókkol, tablet besai ókkol, nicagor ókkol, zenahur ókkol zaiyéne Kuran dóri dóriyéne íba, ítalle de asé wada hélaf goijjé goi zaiyéne. Añí gom ói zaiyum boi, añí touba goijjum, añí ende Khalid bin Walid or nam, héndilla de asé na, auzubillahi minash shaitanir rajim, héndilla hoóne de mesal udda no donsa, héndilla de asé, ítara de asé, añára matta musolmanor zat di, iman anni gom ói giyé goi, en hoi, moloi, alom, mastor, ada mastor, ada moloi, ada fonna foijjé de héndilla iín ókkol. Añí foila hoilam, iín óiye de motor kua, ada fonna foijjé de iín, ada moloi, ada mastor, ada buzoinna, ada ukil, ada daktor, iín beggún motor kua ókkol iín hoilam, no loibálla hoilam. Lekin toóu beggúnoré maf gorí diyéne Kuranor uore hát rakí rakí ena de asé beggún golil goi. Golonor baujude beggúne munafiki goijjé. Ó dada, Alekkinor nam di di zenaiyó goijjé, zetará goijjé ri. Alekkinor nam di diyéne héçe de asé tablet ó beiccé, zetará beiccé ri. Iín óilde héçiyar fuain. Zetará modotolla giyé, zetará niki duniyaré de asé, giya goríbolla giyé, ki nam de asé, tarár koumor de asé, hémayetolla giyé, saf dile, saf rasta, siratul mustakim hoiyéne, Allar rastar mazé jihad goríbolla, cóhid óibolla, zarár niyot accíl, ítarar niyotoré uddá borbad gorí félaiye, ítararé uddá borbad gorí félaiye, nafak gorí félaiye. E decór bútore asé de fuain iíne. E Adam loi Adam astor Adam e zine. Etolla añár báiyain, añí yián hoiyum de ki báiyain, beimani to tuáñra goijjó de Arkani koum ókkole. Rohingya koum bútore asé de íne goijjé de. Beimani, munafik, faradi, dase, zali, beggín goijjé de. Buijjó né báiyain? Hailla loi ekkán córit fúnir de. Ataullar bafe bóle zali thiya banaiyé, zali thiya banaiyé, tor bafor dine thiya banaiyé de né. Ó begairot, becorom, behaya, añár muúntu ai, tor bafor dine thiya banaiyé de né, tor thiya banaiyé de né, tor decót banaiyé de né. Eé? Hozrot Umar ki accíl? Khalid bin Walid ki accíl? Hodukkún sahaba ín ki accíl? Abar Rosulor ín ki? Ibrahim aláihis salatu wassalamor baf Azar ki accíl? Beggún mucrik accíl de né? Allaye gunar, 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 gunar dorozat asé, toubar dorozat asé, bon no goré. Zendilla zedin guná goríbo gorók goi, toubar doroza bon no goré Allaye. Hoi faros né tui, beyadob gottó. Uggúa mori giyé goi de manúic ibáre tui galali gorós de, hoóde ítar fua ki goríbo? Ítar fua to hoilla neille, Azaror fua to hoilla, Ibrahim aláihis salatu wassalam neille, edukkún sahaba keram keéngorí neille? Tottú zodi din zodi tákito, dinor zodi malumat tákito, tóile tui hotá yián no hoití. Hotá buijjós né? Ó bái, ó añár Rohingya koum ókkol, tuáñra ki hoódde? Emattá yián hoódde, honó beçaiye zodi WhatsApp or mazé hotá hoitó sailé, yián goró, yián goró, tuáñrar mocuwarar dorhar noó. Mocuwara házar zone de, ekzonottú zodi mocuwara mogilé, házar zone mocuwara dibálla toiyar asé. Zar zar gua laçi tete loiyéne larái goillé goró, ar no goillé WhatsApp or mazé gal no maijjó beggúne. Goró, endilla goró, uite hóraf, uite hóraf. Eé, tek sára gal ekkán asé, zare mone hoó tare hóraf hoiba. Tuáñra ki goijjó de, nizor gá nize ki goijjó de? Zar gua tel loiyéne emattá borbad goli félaile golo, no goillé tuáñrar egana guccí bái boin asé de ítarare do, diyéne de asé Alekinor mazé zura dogói, noóile ar uggúa fati zura diyéne ar uggúar mazé dogói. Añárar gua añára salaiyum, añár gua, añár gua loi añí neillum de. Tor gua loi tui aiyéne añár fua di ferile tui goríyum, noóile tui zibáye dhanda loiyéne aibó añár fua di feribálla, íba añí goríyum de. Añí yó dhanda loiyéne zibá dekír, manúic íbar fua di feribálla gilé añáre golok, noóile añáre lati mari nelai dum. Endilla óibo de mamala yián nizam. Fuain bout házar doinna asé mana. Añáttu fuain no lager, añáttu cabab no lager, añáttu Rohingya koum no lager, beggún mari felok. Ekzon basi tákile dóiye. Ó Borma, tui fúni lo, tottú zedikkín zulum goron asé, ítare gorí loito hoó. Honókiye tabbe zodi táke dóile, añár córit fúne dóile, Allar kosóm, Allar kosóm, Allar kosóm gorí hoóidde. Tottú ó moigga gura fúna, tottú zedin niki añár koumor uore zulum goittó mone hoó, edin gorí lo. Tottú zedún hátiyar asé, estemal goittó mone edún gorí gor. Tor Cainar bolla etem bom maribi de né, mar. Zorai féla Arkan. Lekin Allar kosóm gorí hoóidde, Allar kosóm gorí hoóidde, Allar kosóm gorí hoóidde, tolloi loçiyum, tolloi loçiyum, tolloi maramari goríyum, tolloi mukabela goríyum, Allar kosóm gorí hoóidde, tolloi mukabela goríyum. Toré no sóçiyum, Allar kosóm gorí hoóidde, tor koborostan banai diyum Arkanor sárzominor mazé. Arkan hoóde yián duniyar mazé mojud accíl de ciz. Ekkán Hind, ekkán Arkan. Arkan daula, Daulatul Arkan yián age lóti mojud accíl de, Borma mojud no accíl, Bangladec mojud no accíl. Bortaniyaye añárar loi zulum goríyene Bangladecóre huddu di félaiye, Bormaiyare añárar Arkan gosái diyé de. Añárar sárzominore barat goríyene Bangladec, Pakistanore huddur gosái diyé, Indiyare ze sular mazé niki hissá gorí diyé, e sular mazé Bormare di félaiye. Añárar Arkan, Daulatul Arkan hoiyene accíl de, Daulatul Borma no accíl, Daulatul Bangladec no accíl. Buijjó né báiyain? Etolla hoóidde ki, zattú jihad goittó mone hoó, íte zar zar laçi loi tete aijjó, noóile de asé gal no maijjó. Tuáñrar tokorir, tuáñrar kahani fúnibálla toiyar nái. Añí hoóidde honíkkattú fúnibálla toiyar nái. Tottú mone hoódde né, dil zolodde né, tor laçi uwá tui kinibálla tui bondobos goijjós né, 40,000 riyal tiya, 40,000 Malaysia tiya, tui goijjós né? No goródde tui matibálla tui honó hók nái tor, tor honó hók nái. Allaye beggúnore tar fálor tole kiyólla ainné de buzí zagói? Kiyór zoriya? Allar Kuran honódin misá no óibo. Moloi óite loi, mastor óite loi, gorib óite loi, beggúnore zulum goijjé de, uwá nizor gúnore zulum ókkol goijjé de, e zulumor bodola Allaye beggúnore rastar mazé aní félaiye de. Ó mor báiyain ókkol, mor murubbi ókkol, mor cabab ókkol, Allar kosóm gorí hoóidde, emattá tuáñrare háli áte no loiyum, honíkka loi honíkka bera no diyum. Zettú dhanda asé íte aibó, zettú dhanda nái íte no aibó. Ar tui ítare no lager, íte zettór bol óibo goi, zettór siyasotdan óibo goi, zettór takotwar óibo goi, zettór hotábas óibo goi, zettór alem óibo goi. Aitó mone hoilé kafer zalemor loi loçibálla aitó mone hoódde surotor mazé gal maitto mone hoilé WhatsApp or mazé tor gua agottú tottú mozbut asé né, tor gua tottú atet asé né, halas tóile ai. Fatir mazé ze honó uggwá fati zibá ók, mone hoilé Abu Ammar, mone hoilé Arbi, zibá ók, mana loni nái. Añára tin zone, fañs zone, fañs zone fañs zone loiyí niya, ar zon to añárar foti aitó mone hoilé, tor gua tui laçi loi na aile ai, ar noóile toré no lager, endilla házaro asé re. Hotá hoinna, jan dibálla gale. Galor hotá loi ar no loiyum, héndilla loiyé né fottom faiyé, héndilla loiyé né fottom faiyé. Ó mor báiyain ókkol, ó Yohúdi nasaranor fisé fisé gúrotte báiyain ókkol. Allar kosóm gorí hoóidde, Allar kosóm gorí hoóidde, Allar kosóm gorí hoóidde. Aijjó óite aññí 2012 lóti hoóidde. Yohúdi nasara ye honódin tuáñrar hók no dibó. Allar kosóm gorí hoóidde no dibó. Allar kosóm gorí hoóidde no dibó. Yián mazé tuñí namás foró goi, tuáñre kessú no hoibó. Ebadot goró goi, kessú no hoibó. Ruza rakó goi, kessú no hoibó. Tuñí bát hó goi, kessú no hoibó. Tuñí gúm zo goi, kessú no hoibó. Tuáñttú ze mone hoó goró goi, kessú no hoibó. Zena goró goi no hoibó. Cárab hó goi no hoibó. Zin mone hoó goró goi no hoibó. Illa zodi tuñí átiyar tuló dóile tuáñr hók Allah, tóile ítarar matá hóraf. Etolla hoóidde ki Allar Rosúl gorí giyé de cis yián zehón tuáñrar hátottú giyé goi, tuáñrar dilottú uturi giyé goi, Allah ye etolla tuáñrare tabáir rastar mazé. Etolla hoóidde ki mar báiyain, zodi lorito mone hoilé, maramari goittó mone hoilé, fuçafuçi goittó mone hoilé, mukabela goittó mone hoilé, cóhidor arzu zodi goittó mone hoilé, buró ók, juan ók, hoiccó ók, moloi ók, mastor ók, daktor ók, ukil ók, ze óibok, Ruáingga hoitó mone hoór niki, zodi gairot óile, zodi Ruáingga maar zodi dud háiye dóile, tor gúati bondobos gorí añára fathir fúañti ai. Zibá óibok fathi, loredde endilla maincór fúañti aza. Mane tore hát talliyóne tore áñttu honó dorkar nái. Mone hoilé Bormattú ók, mone hoilé Malaysiattú ók, mone hoilé Malaysiattú honikka di no farer, ite ai no farer, itattú passport nái, ite thiañ diyóne manúic uggúa toiyar gorí de, aññí uggúa matiyar diyóne manúic diyé, danda uggúa loiyóne, ibare golo, endilla golaiyum de, ematta. Héndilla loiyum de, héndilla goríyum de. Mana gallán loi, daháttan loi, cettan loi, inan no goríyum, maf goríyo, hotá uldha hoi félaiyi, buijjó né? Engorí loiyí de, mana loiyí de, kimot sára, hétolla, aijja añárattú eddúrot fóñsa foijjé de, buijjó né báiyain? Adá moloi, adá mastor, adá misí, adá háfez, adá dase bainna, adá daktor, adá dase ki ókkol, iín óiye de motor kuwa, iín óiye de motor kuwa. Etolla añárattú aijja ettó dúka há foijjé de. Buijjó né? Ítara tó saiccá toba no goré, Kuranor uore ar raikké de re. Kuranor uore ar raikké de ene. Sokkárar mazé ibá ki de yián aijjó no buzé, etolla Allar azab aiccé de, etolla beggúnore terfalottar gorí félaiye de. Aró goríbo samottú. Sabar goró, sabar goró. Ehón añára zehón ar matta cúru gorí diyó, ar matta cúru óibo. Etolla hoiddé mar báiyain, zattú goittó mone hoó, ere gal mari honó faida nái. Ki buró goi, ki siyasot goi, ki asé doktor goi, ki wokil goi. Ze ók, ze ók, zar gua tele aiyíba né, tóile tuñí hotá hoibálla tuáñr hók de. Ar uggúa beçattú honíkka illa maa boin baade, illa maa boin mazur baade. Ze beçattú hotá hoitó mone hoó, ar uggúa koumor muúntu uçíyene, beça íbattú agottú mozbut táka foribó, tor gua tottú asé né dhanda? Noóile añí challenge gorí de, añár guattú asé, añár gua añí goijjí, hálas. Añár gua añí mozbut así, añí passport zuraiyí, beggín zuraiyí, hálas, alhamdulillah, ematta goríyum de mukabela. Ói kafer maijja adá fúinda toré hoiddé, Allar kosóm tui zin háilo, Allar kosóm gorí hoiddé tor, añár Arkanor sarzaminor mazé tor kobor goijjúm de. Toré kutta ciyalor zodi tuáñrar zodi matá, tuáñrar lou, tuáñrar gusso zodi no hábaile, añí Haciyabor fua no. Incállah biiznillah. Incállah biiznillah. Héndilla añár baftarar zomanar mazé munafek hudún accíl, añár baftarare militari loiyene de asé, héndilla de asé, miliyene oddek surrender gorí félaiye, Roccabor fatiye, añár baftarare ódede bate daut diyene, eddur mazé de asé, dóra diyene de asé, surrender gorá fail zobordosti. Tóile sari kot dibo hoiyene. E munafek hudún accíl de. Te yá yó hudún asé manúic, gal marar asé WhatsApp, WhatsApp-e, ore gal marer, ikká gal marer, ikká gal marer, Yohudi Nasarar fisé gurer, jahad hodin ítara no sine, zodi ematta zattú zodi jahad goittó mone, eto tuáñra jahad goróin no iyene, goittó mone óile zar zar dhanda loi tete aiyó. Foicá zur, e surat daháibo beça hunná diyan, morottua hunná diyan, bura mato goi ya, juan mato goi ya, hoicca mato goi. Zattú jahador nam dóriba niki, jahad goríbolla endilla goróin lage, tuáñrar mocuwara no lager añárattú. Mocuwara uitar lagibo de, ite mone hoile komzur ók, zattú dhanda asé. Dhanda kini diyo, noóile tor manúic uggúa diye tui hoibálla ijazot asé, noóile ijazot nái. Noóile tuáñrar hotá iín añára no fúniyum. Hálas, ma salama. Cúkuran, jazakallah.